Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yarghabu an millati Ibrahim illa man safiya nafsah. Wa man la yarghabu wa man sapa yarghabu gedeng sapa man. Ela yarghabu diksi ora gedeng sapa man. Timan ini istifham bi makna nafi. Kados manggal ladhi aswa indahu ila bi istifham bi makna nafi. Ora ana sing gedeng saka millah Ibrahim kecuali ilaman kecuali wong safiha kang bodoni sapa man nafsa awak dhewe man. Kecuali wong sing bodoh jahila anha makhluqatulillah. Tegese bodoh sapa man anda sak temene nafsu iku makhluqatul din gawe lillah. Digawe krana Allah ya jibu alaiha wajib ing atase nafsu apa ibadatu nyembah Allah. Awis takhafat ya. Utawa nyepelekno sapa wong biha kelawan nafsu wa tahana halan gawe ino sapa man ing nafsu. Walaupun istofaina lan teman-teman milih ingsun ing Ibrahim ikhtarna fid dunya ing dalem tapi lebih risalati kelawan kautus wal khullati lan kekasih sing untuk status kautus lan kekasih wa inna bulan saat temen Ibrahim fil akhirati dan akhiratul lamnas sholihin termasuk omong sing soleh wadku ifqala sumangsane dawuh lan maring Ibrahim sapa Rabbu pangeran Ibrahim aslim nyerah sira kala mongko dawuh sapa Ibrahim aslam tu rabbil alamin nyerahno ingsun ning rabbil alamin wasolan masyatno biak lan milah sapa Ibrahim masyatno bani ing anak turune Ibrahim wa Yakub bulan yo masyatno sapa Nabi Yakub bani jadi Nabi Ibrahim masyatno Nabi Yakub masyat kala dawuh sapa Ibrahim ya bani yahe pira-pira anak ingsun inna wa satuna wa bani yahe jaman inna wa satuna wa ta'ala istofa milih sapa wa lakum maring sira kabeh dina ing iki agama dina Islam. Fala tamu tanam mongko mati temen sira ila wa antum kecuali utai sira kabeh muslimuna Islam kabeh. Ampun temono to sira kabeh ku suweda nyekseni sira kabeh huduron idkhadro ing dalem nalikane hadir Yakub ing Nabi Yakub wal maut mati. Iskola semangsane dawuh sapa Nabi Yakub li bani maring anak-anak Yakub. Iki kula waca sesuatu iki. Fala tamutun namo kau mati temen sira ila wa antum muslimun kecuali kowe dalam keadaan Islam. Nah, utawi ikilah dawuh wa ta'ala nahyun pencegahan antar Islam sang ninggal Islam. Wa amrun lan perintah ditabat lan tetep ali ing atase Islam ila musa dapat mati temuka maring nyambut kematian. Musa dapat manane niku metuki kematian. Wala makola semangsane ngucap sapa al Yahudi mau kalau bulan balik ini ayat Madaniyah jadi konteksnya Yahudi Nasrani walama pola semangsane ngucap soal Yahudi di Nabi maring Nabi ngucapin ini alas tak alam orang ngerti sira Muhammad anak Yakub setan Yakub ya mata ing dinane mati sapa Yakub ya oso iku paring wasiat sapa Yakub bani ing pira-pira anak Yakub bila Yahudi kelawan agama Yahudi nazala mengko tumurun apa iki dawuh ampun tum syuhada. Jadi versi Yahudi Nabi Yakub wasiat wong kon anut agama Yahudi terus dawuh amkun tum syuhada. Ana ta ana sira kabeh syuhada Allah sing nyekseni kabeh. Idkhadra ing dalem nalikane hadir Yakub bang Yakub wal mautuman. Idkola dumadaan dawuh sapa Yakub libani ma ta'buduna libadi. Mau teopun ta'buduna nyembah sira kabeh libadi ibadah. Kalau ngucap sapa Nabi anak-anake Yakub nak budu ilah, nyembah ingsun ing pangeran panjenengan wa ilaha baikalan pangerane bapak-bapak jenengan. Rupane Ibrahim wa Ismail wa Ishak. Iku Ibrahim Ismail Ishak. Ilahan wahidan iku pangeran sing siji. Wa ana halite kita lagu mari ilahan wahid iku muslimuna Islam kabeh. Iku lo terang guys, jadi menyangkut niki niku sensitif, karena sensitif itu misalnya sampai nak mau setenggene juz tunggal ihya wonten al-Islam wal iman haluma bima'nan wahidin atau ndak tidak sampai ditakoki agama Islam agama di sini misalnya sampai ditakoki ngoten jawab dimulai zaman Nabi Adam mulai Nabi Muhammad istilah Islam wabe ulama rata-rata darahnya agama Islam dimulai sangka Nabi Ibrahim sampai saya kita bedai karo mantu lah Islam tarifnya piye sampai rata-rata Islam rata-rata kita narifi Islam kan Islam itu maca syahadat, sholat, zakat, haji. Lah ketika periode Nabi Ibrahim itu tidak 5 ini
Jadi ku tauhid, mulane niki ketok nggih bener teori nak Islam be iman bimanan wahid. Ini ujung-ujungnya tauhid. Ini kan fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ini kan orang Yahudi menginformasikan bahwa Nabi Yakub sing duwe anak gitu, golongane Yahuda, nggih, Nabi Yusuf, terus sinten Bunyamin. Pokoknya anak-anak turunan Nabi Yakub ada di Bani sinten? Bani Israel. Ini di istilah no, apa kowe nyekseni saat Nabi Yakub mati, apa sing didhawuhna ning gone anak-anak iku mata budu nami badi. Terus kalau nak budu ilaha ka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu. Ini kita kabeh nyerah ning Allah. Apa kita kabeh Islam dengan tarif. Jadi ini mun kok ida usul fikih. Jadi mesti wonten makna lughat. Makna lughat itu makna yang diambil dari lughat. Misalnya Islam maknanya apa nyerah. Wonten makna tarif, misalnya makna istilah. Cara wong alim-alim bisa makna istilah. Ini misalnya al-Islam niku kata-kata jenis makna istilah. Lah setiap lafaz Islam disebut Allah ning Quran niku rata-rata makna lughat. Kecuali tenggene ayat inna dina indahul Islam. Agama menurut Allah itu Islam. Resikonya itu tinggi, jadi aliran sekuler itu lahir sampai niki Ramadan. Jadi berhubung Islam dimaknani secara lughawi artinya kan berserah diri ning Allah. Mana katakan buku-buku saat niki kados termasuk yang menggemparkan kan Yahudi Nasrani itu semuanya ya Islam asal punya sikap menyerahkan diri pada Allah. Jadi ini terus jadi masalah. Lah repot ini mumpung Mono Ahmad Dun, repotnya santri ya bodoh bisa. Artinya ayat-ayat sing ngoten iham ngoten itu tidak punya jawabannya. Misalnya kados tenggene juz tunggal kan wonten ayat innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasofiin kan ayat 62 ayat 62 surat Baqarah. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasofiin wan amra bila kan disejajarkan wong iman wong Yahudi wong Nasrani sofi. Mulane udah di masalah ilmiah. Mulane karo mantau ya, tenggene terjemahan Zuhina ampun kan sing edisi sing biru kan kula pun derek bener ini kan termasuk disukani catatan kaki ayat innal ladzina amanu wal ladzina hadu. Maksudnya diberi catatan kaki karena ayat itu yang dipakai Pak Quraisy Shihab, Pak Alwi Shihab saat mengatakan semua agama itu sama. Karena tiga agama ini pernah disejajarkan dalam ayat innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasofiin wan amra. Intinya pesan kalau tentang Pak Madun ya tentang Mbak Lukman ya. Proses ilmiah yang mengarah pada bid'ah, pada enggak benar, itu enggak diikuti oleh proses ilmiah yang mengarah pada santri. Misalnya ini Mustafa itu apa bodoh? Urusan roti, utang, urip. Wong sekuler tuh apa sinau, mereka duwe funding di duwe. Lalu keluar nyesal karena itu jadi santri dari segi ini. Kuswandri tambah ngalim, tambah kiap secara ekonomi. Ribet utang, ribet urip, ribet buras. Sementara saya buar kados jil, kados alusia, tambah sinau, tambah canggih. Ironi ayat yang mereka bikin hujah, kita krungu ora apa. Tak balik. Kok jadi iso jawab krungu ora? Ini yang kisah nyata, kalau ini ada kisah nyata. Putrani guru kula nu nate ketemu oleh ketua jil yang menyangkut polemik kawin silang agama itu boleh tidak. Orang Jil kan membolehkan kawin silang agama. Alasannya Nabi saat menikahi Maria Al-Qibtiyah itu masih Nasrani. Lah repotnya untuk Pak Madun gak Mustafa ora Maria Al-Qibtiyah statusnya amat atau garwane Nabi. Ora ora. Lah misalnya garwo oleh gak wong Islam nikah ahli kitab. Jadi itu bodoh itu kebuat kasih koyo Mustafa itu abah santri mesti itu ekonomi kan buat ini. Sementara wong sekuler cek sinau. Siap kan? Lalu nanti seperti Bang Muat itu ada kisah pas rame-rame di Jil masuk dan juga di jawaban itu. Repotnya kan ya Armando. Misalnya rame-rame ini yang contoh awam-awam kayak macam ini kalau ngaji tak niati standar mengalim. Jadi aku udah salah misalnya ngaji kok. Untuk dindi. Kalau ngaji standar mengalim. Wong Islam ngawin ahli kitab boleh tau orang? Boleh tau orang? Lha ora ana oleh kafir-kafir wong lah. Wong Islam oleh ngawin ahli kitab. Ahli kitab kan ini. Lho kan kok ahli kitab saya saiki wis versi mu'en. Versi kitab-kitab itu kan oleh ngawin ahli kitab. Lah sampean tak takoki. Maksudnya wong Islam oleh ngawin ahli kitab, wong Islam lanang ngawin ahli kitab itu apa wedok Islam ngawin ahli kitab lanang apa selang-seling?
Islam jalur. Artinya berhubung keputusan kita, artinya sing Islam lanang mulai ngawin ahli kitab. Berarti umpama Maria Al-Qibtiyah saat itu andai kan masih Nasrani pun pancen Nabi ya posisi lanang. Iku umpama tenan lho, ini umpama tenan itu prosesnya nikah. Karena prosesnya amat. Malah oleh mengkafir harbi. Halalnya faktor. Artinya ini tuh intinya pesan kuning sampai polemik ini itu satri ora. Ya ora kitab ya ora, tarai ora. Lah pas rame-rame ini juga hujah oleh kami silang agama, paham mantap ya. Jadi roh santri kaya Fuadin kaya Ahmad roh krungu nek malah ngenteni sakwise peristiwa itu juga hujah oleh kawin silang agama. Kan terlambat kan mantu cara jawab terlambat. Jadi cara kowe ana wong Islam setengah banget. Wae tangga loro iso nulung mergo secara ekonomi kuat. Kowe lagi kepengin Citra mes kalah, santri iso nulung wong, kok kirene kan nemen. Sementara wong setengah ra salat iso nulung wong, mergo rapati kire nemen. Iku serepot, nek masalah ngene iku serepot. Lah masalah ilmiah saiki kita ngadepi koyo ngene iku, kok masalah ekonomi ngene. Wong liya ora salat iso nulung wong mergo ora nemen kirene. Kita lagi kepengin wong nemen kirene. Waduh masalah ilmiah saiki kita ngalami kayak itu. Wong Islam sekuler sekolah ning masjid sekolah maca buku kita, krungu lagi. Asing gak Bang Madun ya era tarik. Artinya ngene Kang Madun, ini sensitif sekali. Pas kita dengar, pas iku wis dikira hujah hal sing sensitif rupa-rupane oleh kalian silang agama. Kowe ora dijawab kan wong sampean cek nunuk-nunuk. Artinya fikih kita cek nunuk-nunuk oleh gak kawin ahli kitab. Nah, ahli kitab syaratnya kholiso, maksudnya kholiso piye? Sing lanang ahli kitab sing hidup piye? Terus status Maria Al-Qibtiyah saat itu kaya apa? Maling tarik kan jelas, Maria Al-Qibtiyah pertama dinikahi Nabi, prosesnya itu macam pertawanan perang. Jadi kalau nanti, tapi intinya dinyatakan ini masalah kita ini sudah sensitif. Makanya Quran itu dipelajari, nak agama kepengen ngalim, sing ayat Madaniyah. Ini sudah polemik tarik. Jadi Nabi diprovokasi Yahudi, mat, gue apa roh, nak Nabi Yakub wasiat anak-anak kon Yahudi, gue Islam anak-anak, Nabi Yakub ngomong anak-anak apa? Kon Yahudi. Jadi ini sudah permainan ilmu kelas tinggi, makanya sudah saya bilang ini Madaniyah. Jadi orang dan Nabi dan demi waktu sebelum itu karena ini ayat ilmiah, politik seruat ilmiah, gitu, politik ilmiah dan tinggi. Paham ya? Jadi ini banyak ayat-ayat yang tadi Kang Romanto, Kang Ahmad Duni. Nak gak wong alim kan gak iso karena ini sudah Madaniyah. Madaniyah sudah ruwet, sudah polemik, sudah ruwet. Polemiknya menruwet ono. Kalau mau pola Yahud lin Nabi alasta ta'lam anak Yakub ya mama tak usah beliau dia nazala. Macam-macam ruwet. Jadi nak ada enak ngalim pas-pasan aman. Sudah tuh untuk sanggup mulai ganteng, repot ilmiah barang. Gege ada kiai jembat masuk surga, mati budu-budan gitu, gini dia ramping buswarga. Mau sedikit gak harus gini berlancar, gini dia lancar. Kiai bodoh ini aman. Kalau tak kenal kan kalau betul, tak eleng-eleng tenan. Kiai uang paling engkek cara betul. Nah kok iso? Nah alumni teko, tak koi. Kiai kerja apa ceng? Nah cara aku tak jawab kata jenengan. Nopo nganggur. Kiai mau malah kayak wong sak urip-uripe puluhan tahun nganggur. Nah alumni teko dari kerja apa tuh? Sawangane kok bijak peduli. Mulane kula ora modern man. Kula ngalim lah seneng kerja. Maksudnya kula nu trauma kritik. Kiai wong paling engkek lho. Tak bener. Ayo matun, misalnya ada uang, ya kula niku rezeki kula seret wis duha ngene. Subhanallah. Kiai wong paling engkek. Ayo ora ada wong paling engkek gak sadar. Oh, grono lu beli tuh aku lagi. Soalnya Arif tahu, bisa. Bisa jadi kerja, akhir kan tuh jadi. Oh, nah, tadi ini ngaji ngalim. Masalah ini ayat Madaniyah. Tilka utawi kabeh. Iku rupa-rupane periode Ibrahim Ismail Ishak iku umatun iku umat. Kau telat kamu kalimat sapa umat. Laha maka sabat. Iku kedua umat manfaat kedua umat. Kalau kiai guna makna laha iku manfaat kedua umat maka sabat. Utai apa sing den lakoni walakum maka sabat. Kowe ya apa sing mbok lakoni al khitab lil yahud.
walatus alu nalan ora den jalu itakok an sira kabeh ora dijali tanggung jawab ama kami amalun ora urusan. Jadi periode Yakub, Ismail, Ibrahim wis kliwat. Mereka yo duwe amal sing iso manfaati. Kowe yo duwe amal sing iso manfaati sing jelas gak saling urusan. Ada gak saling urusan. Umpama bener Nabi Yakub Yahudi yo ora urusan. Umpama Nabi Yakub bener wong Islam yo ora urusan. Pada akhirnya ning ngarepe apa sing dadi urusan ulah maka sabat walakum maka sabtum amalem. Ya amalem iku. Sing dadi urusan karo apa akhirnya yo kasbu. Ora kok mau teori, ora kok mau. Ini kan teori ilmiah. Artinya mau Yahudi itu bangga mergo ngrasa turunan Nabi Yakub. Paham ya? Jadi mau Yahudi itu bangga mergo rumangsa turunan Nabi Yakub. Di mana Nabi Yakub diyakini ausa bil Yahudi ya. Paham ya? Jadi Nabi Yakub Yahudi itu bangga mergo dinasti Yakub. Yakub ausa bil Yahudi. Nah, kulon paling seneng mau Ihya Juz 3 wonten polemik menyangkut dzurriyyah Rasul. Kita gak repot dengan Romanto ini. Misalnya kalau pulau kiai gede, tetap masyarakat pun darani anak turun pulau yang paling berhak mimpin pondok. Sajane nggih saya mawon apa netepi syarat nak mboten. Lah wong liya sing ora alim gak berhak. Lah wong sing alim ra berhak kadang drengki repot. Jadi ngaten ceritanya gitu. Jadi orang Yahudi itu punya keyakinan karena mereka ini turunan Nabi Yakub sehingga agama mereka benar dan kastanya lebih tinggi. Kados Alawiyin teng Syria saat ini nuwakal-nakal, ngeklaim dzurriyyah Rasul nuwakal-nakal. Semulai ngaji hadis-hadis yang mereka mesti mlebu swarga macam-macam. Ini kan wonten jenenge hadis Al-Bait. Terutama sing versi Syiah itu ekstrem, ngene Al-Kafi hadis Al-Bait. Terus dari Imam Ghazali ngaji ayat iki la maka sifat walakum maka sabtum. Pada akhirnya ning ngarepe Allah sing penting ku amal, yaiku kasbuka, amalmu, kerjamu. Karena orang itu tidak adil, barang sing abstrak dene, barang sing abstrak kadang kita yakin. Tapi barang sing real kayak gak yakin. Ini bodohnya manusia. Misalnya ngeten nih, sampean duwe hizib telak santet. Berhubung santet Zaid, sampean misalnya duwe asumsi di santet Zaid. Santet Zaid kan gak ketok. Nyantet tenan ora ora ketok. Tapi ke SGR nak ora mandi iku mergo ditolak santet. Swarga ki ngoten, swarga ora ketok. Kita tahu-tahu GR mergo melok toreko sawangane mlebu swarga. GR mergo dzurriyyah Rasul mlebu swarga. Tapi dari Imam Ghazali ketika abstrak ini di fisik nek kowe ra ndek keyakinan ngono. Contoh paling gampang itu. Nak amali bapak manfaati kowe amal agak ketok mripat. Mbok sekali-kali bapak mentok sing mangan kira mangan wani. Sing fisik, sing kasat mata. Gak wani, ngono dari Imam Ghazali, agum yasba'u nabi akli abaihim wala yakulun. Apa mereka berani merasa kenyang? Gak usah mangan, cukup bapak itu harus mangan. Kenapa nak amal nek wani ngono? Iki mergo ora iso padha-padha iso dibuktekno lho Mas Dewan. Bapakmu mangan. Nak kowe percaya amale bapakmu tok kowe ora usah mangan. Wah, bapakku wis mangan. Wani. Jangan-jangan hanya karena jangan-jangan kita ini tertipu karena enggak kelihatan dari Imam Ghazali. Memang mungkin kita ini sering ngoten. Bapak walim alama terkenal wali terus kita mantap ke foto. Ya tadi bodoh tenan narasina ulah dipikir. Karena apa? Gak ketok. Jadi barang gak ketok riskan sirik. Jadi wow. Saat ini si untuk musibah. Sajane cara Allah mergo ge mang subuhe kodok, ge mau berdosa nggo mlebur dosane. Iki sekaruan cara Allah musma'ale kabeh hadis kabeh kitab sepakat nak wong mukmin kena musibah ngurangi dosane iku jelas cara Nabi. Tapi GR berhubung wong iku mang duwe masalah mek kowe GR mak ora kowe. Lha nek sampean pikir mergo barang ra ketok. Tapi sekali barang itu ketok, kowe terus meyakini sesuai barang itu sing ketok. Misalnya ngaten, cah iku yang ditabrak Rumanto sampean yakin sale Rumanto numpak mobil banter. Jadi ternyata kita meyakini barang-barang ra ketok iku khoyali, mergo sekali ketok kowe ora ngrumusno iku. Lah ning amal kita ini sering kayak itu. Jadi dari Imam Ghazali kelompok Alawiyin kalau meyakini karena dzurriyyah Rasul langsung mlebu swarga. Sekali-kali sing urusan fisik. Yo meyakini gitu. Kok usah mangan bapak mangan. Apa wani ya? Jadi repot. Padahal jelas cara Quran hadis ngukur mlebu swarga ora jelas amal. Memang kita harus hormat dzurriyyah Rasul itu jelas. Kita kena kita harus hormat.
Tapi benten hormat sampai sampean meyakini mlebu swarga lho niku bertaruh. Sampean meyakini tiap anak kiai ngalim niku bertaruh akidah, tapi nek sampean wajib hormat, hormat itu kan kitab peradaban lebih gampang kan sampean. Kalau wajib hormat tapi nek sampean duwe keyakinan akidah tertentu bahwa si A si B mesti mlebu swarga. Sampean malah dolanan akidah. Lho ya. Kita dalam Quran hadis ya kan. Bang, itu masalah-masalah kita yang khoyali itu dari Imam Ghazali itu sudah pada titik terparah. Ini mau contoh paling gampang jenis-jenis kayak Mustafa ya, setengah-setengah percaya dungo itu memang resikonya kan ngoten. Mulai Imam Ghazali sampai nyontok nang ngene, nak kowe majen percaya dungamu mati, mergo saiki iso ndonga. Lah zaman kowe cek cilik ngerti mangan sering dituruti pengiran atas nama apa kowe zaman urung iso ndonga, kowe sering kadhatem kasil. Terus apa pasti kowe. Jadi sekali-kali ngimani Allah itu yukti himayasa ya tasu dirahmati. Sekali-kali yakin Allah ngekek kowe krana fadhole kena apa sih apa suwide krana amal cek GR. Kowe iso ndonga kan paling gak tak usah untuk hidayat. Misale Pak Mustofa, isane ndonga bar mondok. Kan yo tahu umur 20 tahun sebelum itu atau 5 tahun sebelum itu dadi caci ora iso ndonga kok iso mangan. Bareng saiki iso ndonga malah isane rezeki mergo ndongaku mandi. Seneng deh. Dewa awake kan. Lah ya kan iso ndonga. Keturutan atas nama apa? Mulane bener cara sufi kan jelas, donga itu ibadah titik. Donga menunjukno kita istiqor ila Allah titik. Nyaman kan urip sama Allah. Beres kan malah nyaman kan? Semuanya macam mendewakan diri sendiri. Akhirnya kita sujud kabeh, kacau kabeh. Ngaji ra khatam kok ngadun bareng ngaji. Lagi nanti pikir wonten lha iku sebenarnya wis karupan urusan rezeki itu jelas. Wa minta batin fil ardi ta'ala wa rizqu. Jadi urusan Allah. Jadi Allah wis ngilani urusan rezeki ku aku. Ka ono wong dawuh ora ono dabah sing gelem donga mbek aku kecuali tak ono. Ora ono. Ya dari mau jadi kapan? Terus kowe saiki nek percaya rezeki perkara selamat mergo hisib pembelaman kowe cilik selamat terus ngira hisib nasor selamat sempurna apa ya bareng saiki iso hisib nasor nek sawangane kabeh selamat mergo tolak santet mati kembali datang iya lho lagi kan lucu zaman rong iso hisib nasor sampean kok wis selamat nyatani sik urip mandiri iki bareng wis iso hisib nasor kok rubah awalnya tiap selamat karena tolak santet mau hisib nasor niat ibadah kan nyaman wis sini sholawat gitu malah nyaman kan ketimbang akhirnya ngoten niku ijab ngoten ujub cara bahasa santri ini. Lha kaya wong Yahudi zaman ujub, ngrasa turunan Nabi Yakub ngrasa bener. Sampai menilang kamasanan naru ila yama, maju dapat kok ben rokok wis delok ae, istilah nenek moyang. Pikirane Yahudi. Nah, kaya iku wae cara mau jadi. Oke, nak amal gak ketok padha-padha ora buktine kan. Sing fisik juga bapak semangat dari mana? Lu kita orang aku mau tuh gigi. Apa berani mereka berani PD kenyang, gak usah mangan ke bapak ewe. Mangan ramani kan fisik. Wani kan bapak itu sing lampiran kita sak lampiran. Jangan dikalahin. Dicek fisik gak wani. Lah bodoh kowe maca dolak santet. Tolak santet sawangane mandir kenyataane ora santet tenan. Wani ki muni tolak tabrak mobil fisik lho. Jajal pilih Romanto LG disegat sampean wani. Tapi nak santet berhubungan kita kan GR mawon. Artinya khoyali kita pada hal yang enggak kelihatan itu tinggi. Jangan-jangan khoyali ini. Ini jenis ilmu khoyali. Yang paling gampang yakini selamat karena fadil lah. Bos karuan bener diridani Allah mujmalah nyaman kan. Taman ketemu Allah ini nyaman. Oh, duduk bareng gede roh hisub dan rumus mencari tolak sandet teman. Biaya itu lucu banget. Suwantet sopo ramah. Di sini ada tuh sopo. Si mari ramah di sopo. Dari tuannya mampu. Mana ditambahin ya rumah. Sungguh dia netok hisub. Untuk sanat pun di mana semua netok malah koda. Salah wajib dan akar. Kalau sering orang kaya itu agak jajal lah nyantet aku. Jia dek tenan. Ya, repot. Sedang mitos-mitos untuk singal. Tapi sama orang ngomong nama ini cek rentang kualat, yang kulo ada kualat, tolak balik. Mati rasa, cara kulo matam mati rasa, jadi sini.
repot. Waqalu kunu hudan wa nasara tadadu. Dadi niki ayat madaniyah. Dadi pun polemik ilmiah. Waqalu lan ngucap sapa wong akeh wong Yahudi Nasrani. Kuno ana sira kabeh hudan. Dadi Yahudi kabeh ana Nasara. Kowe ku Yahudi to Nasrani ku tak dadi untuk hidayat sira kabeh. Awal tafsil waqailul awal Yahudul Madinah wa tsani Nasara Najran. Di cara Yahudi apa mesti bener Yahudi, cara Nasrani Nasrani. Kowe ngucap sira Muhammad bal millata Ibrahim hanifah bali anut kita bal natabu bali anut kita millata Ibrahim ing agama Ibrahim hanifah hale condong halun min Ibrahim ilan anil ajian kuliah condong artinya menjauh maknanya condong menjauh anil ajian kuliah dari semua agama yang salah condong menuju ila dinil qayyim maring agama sing bener di menghindari yang salah menuju sing bener wa maka nan musyrikin nan ora ana sapa Ibrahim kuminal musyrikin Nabi Ibrahim ora termasuk sing musyrik. Kulo ngucap sira kabeh khitabun lil mukminin. Amanna billah iman kita billah wa unzila ilaina. Rupane Al-Qur'an wa ma unzila ila Ibrahim minas suhufil asri sange lempiran 10. Wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub balasbat lan anak-anak Yaqub. Wa malan iman maring perkara uti akan den paringi sapa Musa rupane minat Taurat wa Isa lan Isa. Wa malan iman maring perkara uti akan den paringi sapa nabi nabi rabbih minal kutubi wal ayat. Lalu fariku orang beda-beda no kita bina hati minum kabeh tak iman. Lalu minum bibadin mana guru bibadin. Mongko iman kita akan sebagian ngafiri sebagian kalau itu bukan nasroga. Artinya orang mukmin itu khasnya iman kabeh rasul. Wana halati kita lagu maring awal muslimun Islam kabeh. Faina amanu mongko lamun padha iman sopung Yahudi Nasrani bi muslima aman kelawan kaya oleh iman sira kabeh di iklan mah. Fakon ditado. Kalau imane wong Nasrani Yahudi sudah sama dengan kita fakot ditado. Berarti sudah dapat hidayat. Nah persis, artinya cara imannya sudah benar seperti kita. Wa intawallo, rupa-rupanya pembuatan tafrik benar usul. Wa intawallo, lamun mengo sepung Yahudi Nasrani yang iman, fa innamakum fisikal. Mereka pun yang dalam pertentangan. Fasakfi kaumuwa. Mongko bakal nyukupi ing sira kabeh sapa apa. Wa basanul. Mulai kalau cerita fisik iku ora kena dadi ukuran. Nggih kula bulan balen iki. Dadi Allah duwe tradisi ngaten, selalu gawe ukuran fisik, tapi kata-kata yang mboten. Misale ngaten. Nabi nak badhe perang. Pasukane wong kafir selalu lebih banyak. Terus Nabi untuk wahyu kok apa mat, kowe gak apa-apa pasukan sithik, 1000 musuh 3000 gak apa-apa, kowe mesti menang. Mulai riyen karo manto Kang Ahmad Dunya menang mesti ana fisike. Fisik misale wong kafir mati 1000, wong Islam mati 70. Artinya hak itu menang cara fisik, termasuk perang menang. Tapi Nabi itu ya selalu diperingatkan Allah, itu ora mesti. Mergo urusan agama iku ora ana ukurane mbek menang. Mulane perang Uhud diparingi kalah. Mulane istilah Allah watil kal ayam nudawiluha bainan nas. Ning kasus-kasus kayak perang Uhud, iku aku melihat antar manusa. Jadi Allah duwe tradisi kadang dilihat itu status kemanusiaane. Mulane perang Uhud Nabi kalah. Ketika Nabi kalah, ketika Nabi tahan belum bener kok kalah. Jawabannya oh bebatil kal ayam nudawiluha benan nas. Pancen ini urusan nu, somat diolak-walik. Jawabnya apa itu urusan manusia diolak-walik. Jadi Allah itu melihat madun itu dua, melihat madun sebagai manusia. Ya kadang taran di Cina tenang. Kita uang sholat, uang tahajud, ya dulu orang sholat tenang. Nah, status urusan manusia. Irak hiburan tenang di Amerika. Tapi ada kadang status yang jenis kebenaran. Itu kita wong mukmin, kita wong soleh. Lah kebenaran sejati ukuran menangnya macam ukurannya versi apa nih? Orang yang bisa diukur be fisik. Nah diukur be fisik dia panjang buatan sakit. Zaman Nabi Fathu Mekah. Ibu orang Fathu dunia. Lah nabi nakalan Nabi lah orang tahu menang. Mereka Nabi terakhir hayatnya namun Fathu Mekah. Lah aku sopong ini orang Fathu Rombal Paris. Ya nggak ada cara nurut tinggi pun. Lebih fair-fairan aja orang. Kena ukuran fisik. Zaman itu Amerika sudah ada Romawi sampai Persia. Karena memang agama urusan menang fisik. Nah umpama agama ukuran menang fisik ini nyorot sampai. Berarti sampai saya itu santri buru ngerasolat. Kiai mau wakil bupati, Gusti ini bupati. Karena terus misalnya ukuran fisik loh. Paling enggak kata Serian Masumi ya tetap aja Presiden Soekarno atau PNI. Artinya enggak pernah menang kan adegan pakai ukuran fisik. Mulanya artinya fa'inakis bahwa gumul golibun tentaranya Allah mesti menang. Kita ini sering terkontaminasi oleh ukuran-ukuran fisik. Soalnya menang kita jadi presiden, jadi
partai semenang. Nah, kersane Allah aku yakin mboten fisik. Mergo Allah orang gawe rumah ini donya kangge wong soleh. Jadi ukuran wong soleh sebenarnya akhirat nih. Nah fisik mboten saged. Wong nyatane ngaten cara Rasulullah sakniki ngaten mau sampean jual mon. Sampeyan nak percaya kula, sampeyan misalnya bar perang Badar menang, wong kafir mati wae sampeyan menang. Sampeyan bar menang tetep zina, nggowo wil, ya tetep togel. Iki cara Allah sampeyan dianggap pemenang apa pecundang? Nak sampeyan tenang nganggo ukuran Allah. Pecundang kan? Karena Allah itu tidak penting, artinya cara Allah tetap gembel kan, dianggap wong kalah. Artinya apa? Cara Allah berarti gak penting tenan menang fisik. Tapi misalnya diwalik Kang Romanto, Kang Madun perang Uhud, keok tenan orang Islam perang Uhud. Bariku tetap zuhud, tawakal, seneng jamaah. Tetap seneng Allah betul. Tetap. Iku akal-akalnya wong saiki terus nganggo ukuran menang fisik. Mana bener Nabi ketika perang dari Badar menang wong Islam kan bunga. Karena Nabi diingatkan roja'na minal jihadil asghar ilal jihadil akbar. Mosok perang Badar ono sing umat Islam mayoritas, bahkan santri mayoritas itu janggal. Kena apa wong wedok kok kon nganggo pakaian cadar. Kita santri lah janggal fungsine cadar. Engko ora asik tenan engko wong do cadaran. Lha iku bukti lho kita ini kan muslim, cek santri bisa muslim kelas A lah cara kasaran geger-gegeran. Kita kan gak sekedar Islam yo salat yo tahajud yo santri. Kowe janggal. Keberatan cara kasaran. Umpama cadaran kabeh keberatan. Sing salah wae. Iku artinya apa? Ngeri kan? Aku misalnya ahli fikih, dagangan apa yang nganggo cara fikih, nganggo sebut ijab kabul gelem teman. Niki kula ade jenengan, pitu kakada, si tak muni istara gelem teman. Ora dua kali saya kira ono sing buaya, dititip. Iku aku teori apa ya? Sing dagangan ya ora sing duwe cara fikih kan karepan sing sah transaksi baik mustari atau wakil. Tapi perdagangan modern sing transaksi kudu kabeh kan. Sing dikedhu romanto, sing edar wong liya. Wong liya titipno wong liya meneh iki cara fikih kudu wong luwian kan. Di sistem perdagangan modern sing bergerak kan malah eksekutif marketing. Cara saya maklare kok ada rumah bahasane engkek. Eksekutif marketing. Iki cara fikih mboten sah, ora bae ora mustari ora wakil. Sampeyan bodoh, sampeyan kulak roti. Sing transaksi bek sinten? Nak tokone, toko sing mbok konsinasi. Kon toko iki posisine apa? Wakil kan, wakile sampeyan. Sampeyan makila cara fikih sah orang, sampeyan ora maliku roti. Mboten sah kan? Syaratnya muwakil kan ayakuna milkan lil muwakkal be. Dadi kowe miliki sing mbok wakilno. Dadi mau fikih harus sadar gitu. Paling banter kita tak khawatir sebenarnya itu Sayyidul Agama sebagai ngerti le oleh. Mui paling banter akhirnya terus nganggo hukum nakalan itu. Jadi artinya apa? Aturan-aturan yang kita yakini cara fikih itu kadang kita tidak mungkin menerapkan. Mereka ngoten niku. Jadi kita wong soleh lah sepakat sih sampai bergawe bodong soleh, dia gak maju dulu. Kita iya lah, takon lagi paling soleh. Mbak jenengan kiai bergawe Cina, kok ora bodong soleh, Mbak? Jangan lah sing bergawe Cina ora maju. Bergawe bodong soleh ora maju. Berarti ada nganggep soleh problem kan? Jadi ngono istighfar, gaya tok kita meneh soleh. Ini kacau kabeh terus dibekis. Ya itu aja. Bismillahirrahmanirrahim. Fasakfi kaum wa wasamil alim bi akhwalihi. Waqat tafaulan teman-teman nyukupi sapa Allah ing nabi ya hum ya ing kufar. Bikatli Quraidah lawan mateni Quraidah. Quraidah suku te Madinah. Wa nafsin nadir lan ngusir Bani Nadir. Wa dobil jisalan majibna jisa alihi. Jadi zaman Nabi yang Yahudi Madinah itu diusir saking Quraidah, Bani Nadir diusir. Riyen diusir ngantos tok Khaibar. Ya, jadi zaman Nabi mau menangi ngusir tiang Yahudi Madinah, namun dugi Khaibar. Terus ketika periode Umar diusir malih nganti ke Palestina. Yahudi mulai riyen jan mulane teng kurikulum SD Yahudi, cara saniki SD. Niku kurikulum SD Yahudi pancen niku. Semua siswa Yahudi itu ditanamkan benci sama umat Islam. Mergo sejarah orang Yahudi dulu kan tempat di Medina. Pertama sing ngusir wong Yahudi kan Nabi. Jadi sausé mereka nyulayani janji kan diusir be Nabi. Wa nafin nantir lan ngusir wong Bani Nadir. Bani Nadir kelompok Yahudi. Dia teng Medina terus diusir di Khaibar. Zaman Umar diusir ke Palestina. Nah, mulane diratekno kurikulum Yahudi menyen
wajib gedeng Yahudi be wong Islam. Mulai cilik diajarkan itu. Mergo zaman sejarah kalah wong Yahudi be wong Islam. Jadi wonten sejarah ya, mana final. Sampai anak posisi ngusir tadi gak dendam, begitu diusir ada dendam. Mana? Lagi agak sampai nanti dimarahin nenek moyang kita, nenek moyang kita itu diperkosa orang Jepang, diperkosa orang Portugal, emang tenan, kira orang Portugal lagi jajah. Mulane cara kuno-kuno, dukung Belanda, jajah buyut-buyut itu, bal-balan Belanda ke Jerman, orang kuno-kuno dukung Jerman, alasannya Belanda apa? Penjajah. Enggak sami Armando, kayak kita yang menangis sejarah di gedeng ke Jepang, orang Musa, nopo malah sampai nak moco cerita-cerita perkosaan zaman Jepang, terus jadi wanita penghibur, kan mesti mangkel. Lah itu jadi kurikulum dengan Yahudi. Kita akan bisa nenek moyang diusir jadi Muhammad terus Umar. Mulai terus nanti saat ini macam mati-matian. Jadi memang skala Yahudi yang dikuasai memang Palestina lagi terus Medina itu, yang memang merasa menjadi penduduk asli Medina. Jadi Nabi pertama datang Medina rukun dengan Yahudi sampai terkenal Misakul Madinah, piagam Madinah. Lalu rukun dengan Yahudi ini dalam rangka kesepakatan bersama mengamankan Madinah sampai serangan orang kafir Quraisy. Maka Nabi jadi diancam diserang Abu Jahal CS. Paham ya? Bareng pas perang Badar tiang Yahudi itu saya buatan ngewangi Abu Jahal, tapi pas perang Ahzab ya, nah pas perang Ahzab Pak tiang Yahudi pun kerjasama Abi Sufyan, zaman itu Abi Sufyan dari masuk Islam. Perang Ahzab Pak, Presiden Mekah pun Abi Sufyan kerjasama dengan Yahudi, dengan Nasrani ngusir Nabi. Berhubung koalisi malah negaranya perang Ahzab, perang koalisi, piro-piro Hizbun, Ahzab jamak Hizbun. Jadi perang koalisi terjadi zaman Nabi. Nabi ngerasa pasukannya gak level. Gue di biang kufaru Mekah campur Yahudi campur Nasrani, terus diarani perang Ahzab. Nah perang Ahzab nak senentara diarani perang Khandaq. Berhubung Nabi gak nguntapi terus gawe kontak nih, gawe kenapa jenis parit. Jadi perang Khandaq di jeneng 3 Khandaq, Ahzab, perang Dzatil Usra. Wah, Nabi mulai mangkal dengan Yahudi mergo perjanjiannya dilanggar. Artinya orang Yahudi tidak punya komitmen menyelamatkan Madinah. Pada perang Ahzab nih terus orang Yahudi diusir. Paham? Jadi dulu pernah ada juga kerjasama Nabi dengan Yahudi sama-sama membela negara. Mulanya zaman Basim Asy'ari ditanya bagaimana hukumnya umat Islam bahu-membahu sama pasukan nasionalis ngusir Belanda, hukumnya berdoain ke hubul watan minal iman. Dulu Nabi juga pernah sama-sama mempertahankan Madinah itu dengan orang Yahudi atas nama sama-sama warga Medina. Jadi nak mulai kalau ingin ngomong bahwa ini tabat awamnya nggak boleh itu kita ngikuti ahwa ul Yahud, bahwa nafsunya wong Yahudi, tapi nak ngikuti transaksi. Kalau Kang Romanto ngikuti transaksi benang kula eko Cina. Urusannya kita harus nepati janji. Yang transaksi ini banyak atas nama gak nafsu, atas nama transaksi B. Kalau sampean kulaan gip sampai Cina, mesti bergawe gak iso kan dari Cina. Tapi bergawe apa jadi dari Cina roti, bualan mekari apa itu gak iso. Itu boleh kita ikuti malah wajib ya, karena Allah itu suka orang yang nepati janji. Tapi atas nama hukum Allah memang wajib. Ahlul mitsaq itu wajib. Lah gak boleh itu ngikuti ahwanya. Mengikuti ahwa artinya kepentingan Yahudi. Paham ya? Jadi kudu roh ngoten-ngoten. Ini mulane kula mun bolak-balik matur. Niki ayat Madaniyah. Jadi permainan ilmiah mun ruwet termasuk ni wanaf jin nadir. Lan ngusir Bani Nadir. Bani Nadir Yahudi. Badar bil jizati lan majibno jizah alih ngatasi Bani Nadir. Dadi wis diusir diwajibno bayar upeti. Gak mau mangkel ya mesti wae mau mangkel wis diusir diwajibno bayar apa? Upeti. Gelo entek gelane. Dadi ana kurikulum ta. Bener kudu gedeng. Sibghatawa. Utawi agama Islam kelawan sibghatawa. Cara kiye kuna maknane celupane Allah, cetakane Allah, masdarun muakkidun li amanah. Utai lapat sibghatawa iku masdar sing naukidi li amanah maring dawa amanah. Dadi aman kita kelawan sibghatawa bi fi'lin muqaddarin. Kelan fi'il sing ditakdir sababun Allah. Tegese lalaane Allah, ciptaane Allah, wal murad biha. Utai sing dikersakno kan sibghah iku dinu agama Allah Allah dikang. Fatoro kang ngatur sapa wa ana saya mung soal ing atas iki. Di dhuwuri asarihi ala suhbi kasubhi fitobi. Kaya wantar, kaya celupan dhewe iki gunaman. Waman asal minawa isiku. Lan waman te sapa iku asane luwih bagus minawa apane sibku tan apane celupane utawa napa cetakane. Ora ana sing luwih apik timbang cetakane Allah wa nahdu lahu abid. Utai kita maring Allah wong sing ibadah kabeh. Kala ngucap sapa Yahudi lil muslimin.
maring biro-biro Islam. Nahnu ahlul kitabil awal. Nahnu te kita ahlul kitabil awal. Kita iku wong-wong Islam, wong sing agama sing luwih dhisik. Wa kiblatuna te kiblat kita iku agama luwih dhisik. Walam takun kiblate Nabi Muhammad kalah dhisik mek kiblate wong Yahudi rupa-rupane Baitul Muqaddas. Walam takun to ora ana sapa lambiya menal Arab, ora ana nabi kok Arab. Nabi Ibrahim, Ismail kabeh yang putih Palestina dan cara keyakinan orang Yahudi Muhammad Nabi salah alamat. Mereka Nabi kok orang turunan putih Palestina. Nabi kok walam takun alam dia melalui orang Nabi kok Arab. Nggih. Walau kana Muhammadun nabiyan lakana minna. Untuk umpama ana sama Muhammad Nabi lakana inna Muhammad minna sangka kelompok kita. Muhammad Nabi tenan mestine kastane kasta kita, ora kasta kita Nabi opo. Mulane sama nak kiai ngono ya kaya wong Yahudi. Peraturan kiai kok kiai wis ikon Yahudi. Mergo Yahudi ngoten ora trimo, ana orang terpilih ora kok kelompok Yahudi. Dan oleh wae rumantong ya oleh Mustafa orang kiai butuh kiai bener ora nyesatno, ilmune cukup gak nyesatno. Lah nek kiai ra pati ngalim sing penting gak zina, wis gak zina gak mateni wong, dosa cilik-cilik sing istighfar gak selingkuh. Nah, kita kok gibar sesol. Panadala mau temurun apa ngene kula atuh hajunan. Berhubung kiai selingkuh diniati muta repot. Nah, orang kesini kisah nyata. Orang rame-rame Nur Iskandar muta kan gue ker kiai. Aku dalil muta. Kiai kan repot kan. Nanti misalnya setengah orang awam zino dia alasan muta. Lalas ini kalau orang rondo jadi orang sama ya repot. Lalu itu, wah, untuk nakal di Elmoni. Kira-kira nakal di Elmoni repot. Karena barang Gustur takoi wartawan, kenapa sih kiai-kiai santri itu kok sering dosa? Padahal mereka kan orang-orang soleh. Lu malah boleh dosa itu kiai sama santri. Kenapa Gus? Tahu caranya istighfar. Malah boleh dosa. Seperti ya. Enggak, caranya sing iso bobol-bol gitu. Bagaimana kan teman malah iso kan? Repot itu kan. Aduh nak tuh. Ya bodoh ni gak utuh kan rasa di timur. Gak masalah. Heran. Yahudi cara berpikir ya. Umpama Muhammad itu nabi lah kan amin. Nah, yakin ana sama Muhammad itu minas setengah saking kita. Fana dalam kau temurun ya. Kul lagi. Ngucapo sira lagu bareng Yahudi atuh hajuna fillah. Ana to gawe bantahan sira kabeh nek kita fillah ing urusane Allah. Apa kowe iso ngatur urusane Allah? Anistofa nabiyan nal Arab. Cek kowe seneng urusan bantah urusane Allah. Bahwa halite Allah ya Rabbuna wa Rabbukum. Falagu mongko wenang kedhe Allah ayastofia ento milih sapa wa min ibadi mayasa. Urusan kiai wong sugih kersane Allah iso wae. Apa ngangkat kiai sangka ora turunan kiai, nyatane ora turunan kiai nggih rumus ngentasno WTS canggih ra karuan nggih sarojo. Ora turunan kiai di ide besar, itu kan luar biasa. Artinya apa saged mawon gawe milih wong sing sangka kawulane sinten mawon. Falahu ayastofia min ibadi man. Sana nabi ra kudu Israel sinten mawon dikersane Allah dadi nabi dadi nabi. Dikersane Allah dadi kiai malah iku berhubung mantan preman rumusnya canggih. Terutama satu itu dunia ini. Karena nanti kewenangan kecil itu amaluna, uti amal-amal gitu. Walakum. Tapi gak repot kiai mantan ngabangan ngoten niku. Kelakoki WTS pinter karo mantan Jawa muda. Ono kiai mantan preman takut. Pak Kiai, kamu kok cepet dapat uang? Nah, sebelum kiai saya memang canggih soal tilep-tilep. Jadi kiai mantan nakal ya repot. Jadi zaman kiai jadi terus no tradisi. Repot. Ada kiai kok disenengi cewek-cewek. Pak Yai, ini nanti kalau pidato kok menarik sama ibu lagi, sering kiai biasa beda. Repot lah. Ini gue resikonya ini betul, tapi sah. Anaknya sah, cara hukumnya awas sah. Kiai sinten mawon sah, pokoknya ngomong kersana sakit mawon. Walana ilan kedua kita amal nanti amal kita walakum lan kedua sira kabeh amal. Yang penting urusane wa amal. Kowe dhewe ngamal, kowe duwe ngamal. Sing penting manah lagu muktisun utawi kita maring apa wong sing ikhlas kabeh. Am taquluna ana ngucap sira kabeh ina Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub al-asbat.
iku kanu bukan au nasoro. Apa kowe iku meyakini nak Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub, Asbat, anak turune Yakub Asbat. Yahudi turun Nasrani. Kul ngucap sira Muhammad, a antum a'lamu amillah. Ana to te sira kabeh wa alamu luwih ngerti amillah. Main klaim kowe apa luwih ngerti tinimbang apa durung Yahudi. Iki main klaim jadi sapa Ibrahim Yahudi Nasrani. A antum a'lamu amillah. Wa man adzau mimman katama syahadatan aidahuna wa man adzau waman tisobu adamu luwih dolim miman tini bawang kata makang nyimpen sokoman syahadatan ing kesaksian indah ana ing sandingin man menawa wong paling dolim wong sing menyimpan kesaksian. Parupane wong Yahudi Nasrani kudune iku ngerti nak Nabi Muhammad itu bener, cuma dia menyimpan kesaksian itu. Wa ma ora ana te apa iku kafirin dat sing lali amat amalun saking apa sing mbok lakoni sira kabeh. Tahdidun nak te dawa ma iku tahdidun iku tahdid. Tahdid cara Jawa maknane iku ujung-ujungi, jadi sawangan hijau tapi ora ya benar kan, cara tiang hijau kan. Jadi, wajang kau nang dolan, tapi maksudnya ngelarang, apa ya? Ngelulu ya tak tidur ngelulu lalu me. Tingkau TKP umat kot kelas leha maka sepat walakum maka sepat. Jadi lengi-lengi, bahwa urusan Nabi Allah itu intinya leha maka sepat walakum maka kasab. Jadi itu ono kasbu. Paham? Jadi sampean ra iso ngandalo ra kasbu, ngandalo turunan kiai, ngandalo sidongakno kiai, ora iso kudu ono kasbu, kudu ono amal. Kok sampean ngakoni semus ma'aleh. Jadi kita ketemu Allah ya ambek amal kita gitu loh. Ora ambek dongane wong liya ya ora ambek hal-hal sing fiktif kados wae. Karena nyatane ketika dijajal sing fisik kita ora wani, iku mau sampean percaya mbek kiai. Wah, liman wong di swarga mau didongakno Pak Yai, terus ngamalan saenake. Kowe wani Pak Yai mangan kira mangan. Jadi ternyata itu tidak berani, untuk hal gitu tidak berani. Jadi intinya kita kudu ngamal. Lu nanya malah nyaman Kang Romanto. Misalnya, don ya, gue seneng kiai percaya di kiai. Misalnya percaya di Abdul Qadir. Nek itu nyaman, terus Abdul Qadir yang tinggalnya, don, kita nak kepen bus warga, ben di rumah nih swarga, duit gue bangun masjid. Bener lah, sampean percaya si Abdul Qadir, duit gue bangun masjid. Bener, cara hadis itu bener. Man bana baitan itu, bana masjidan, bana baitan sujana. Artinya cara kanjeng Nabi ya bener, pancen bangun masjid itu ono jaminan mlebu swarga. Abdul Qadir saat fatwa ini ya bener, karena gak nuruti nafsu. Tapi nak fatwa ini kiai saya kan wis kacau. Cung, kowe milih ida. Kowe ida seneng kiai. Lah kiai ku ning atine ukuran seneng iki bar salam itu kan repot, silsilah duniawi. Artinya silsilah kan hadbun nafsi. Kecuali ini, contoh seneng ida, wingi berantas WTS, wingi berangkas togel. Saya ini nimbang masjid. Artinya nggak terlintas sama sekali yang hadir nafsi bagi ke duit aku, nggak ada sama sekali. Dan ini bener, nah itu banyak nggak ada hadir nafsi. Jadi asalnya cara agama itu gampang. Kita jadi dia itu boleh, nerima uang dari orang lain itu boleh. Tapi itu tadi hadir nafsi itu berbeda. Mengenai zaman Ahmad bin Hanbal ditanya, ya Ahmad, kamu kadang malah minta uang santri kamu. Mari sufi-sufi saya jalur ben dilem sufi berdua, jadi bentuk reputasi dari sufi atau jalur wong apa berdua. Jadi oleh jalur ora krono isin apa baru mempertahankan reputasi. Malah repot meneh kan. Mengenai kata kiai sesat nggak ngoten. Jadi kayak Mustafa misalnya bangun langgar, dia mau jalur pejabat, dia mau jalur uang, sing jalur ben panitia nih. Tapi dia tetap perlu nak langgar itu hasil jaluran. Jadi sebenarnya dia raja lu nyaman nih imam, kan repot ya kiai nakalan. Loh, kita pasti ini nakalan. Terus doa nak repot. Nah itu hal-hal sing nopo riyen zaman Yahudi Nasrani dialek ngoten itu kuat sekali. Permainan-permainan dialek mulan darane ilmu kalam, permainan-permainan dialek ngoten kuat sekali. Ini wow, kalau bolak-balik ngomongin Nabi Yakub itu diklaim Yahudi ya. Kita itu dua klaim-klaiman misalnya kata si A paling ngeri itu si A. Ahli sunat saya nggak mata. NU itu saya. Si A temen. Dimeyakini mereka kalau iman mbek Ja'far Thalib, mbek Sayyid Ja'far, mbek Zainal Abidin itu swarga tenan. Bahkan nyawa-nyawa beliau itu diyakini masih hidup. Ijek mengitari umat. Mulai zaman Andua Sayyid Khadat Alwi semua memang deep sekali orang si A itu. Dia kata diba berjanji karangan ada yang Syiah. Jadi cuma kayak NU Mustafa Uraron diba, jadi diba berjanji ini karangan ada yang Syiah. Jadi pertama Islam masuk Indonesia ini panjang liwat yang Syiah. Cuma Syiah Zaidiyah. Tapi Syiah ini jelas Syiah. Sama tentang Nabi Wonokromo paling alim. Nopo bener Mbak Dewi Gus Bani Syiah ini Syiah. Cuma Syiah Zaidiyah.
Mulane tiba nu mboten enten nyebut Umar, Utsman, Ali. Memang sih ya. Mulane bisa ngaji tiba mislu Zainil Abidin Ali wa ibnil Bakir khairul wali syukur mesti ngelem alul bait khasisian ngelem alul bait mau ngelem sahabat papat. Di tiba sing ora ngelem Abu Bakar Umar mboten enten. Ngelem nu alul bait keluargane Rasul. Lan mislu Zainil Abidin Ali wa ibnil Bakir khairul wali syukur. Pokoknya Sayyidina Ali kalian alir Rasul itu mau dibakar anu Umar bin Khattab, Abu Bakar, wonten mboten. Mboten enten, mang dibakar ali sik. Mana ngelem keluargane Nabi entek-entekan, misale niku sampean nak maca Al Hadisul Awwal, An Bakhril Ilmi Dafiq, segara sing mendalam, sing jero. An Bakhril Ilmi Dafiq wa lisanil Qur'anin natik, lisane Qur'an, awal hadi ulama innas. Siji-sijine ulama yang manusa, Sayyidina Abdullah bin Sayyidina Peselang Abu Bakar bin Umar. Untung kita jawab matun raro, jadi kita ngaku rahasia. Saja nih bacaan kita itu sia sekali. Wabe ulama itu ijma, tiba karena ini sia. Yang saya Ja'far al-Bardani ini sia. Coba sia aja itu ya, tapi sia. Mulai normal, jadi kita jawab itu repot. Ya tapi orang kodara rahasia, senai tiga orang. Dan padahal jelas, kalau itu mau Abu Bakar yang tiba, Abu Bakar Umar, Utsman. Dan Ali Rasul Ali, Babar. Said Ali Zainal Abidin, Said Bakir, Wabnil Bakiri Khairi Wali, Nabi Said Bakir Khairi Wali. Langsung kan ya Rasulullah At-Fatah ya Jirotal Alami ya Wal Judi Wal Karam itu pun Ali Rasul terus. Beneran kan Abu Bakar Umar, macam kan aneh sih ya. Mengenai nak ngelam Ali Rasul ni, An-Bakri Limit Dafiq Walisani Quran Dafiq, Aw Hadi Ulama Inna Siji ni ulama yang musuh. Sayyidina Abdullah bin Sayyidina. Terus modelnya model Syiah. Iwa inna Quraisyan kanat nuran bene adalah qabla yaqulu Adam bi alfi amin yusabbihu wa dzalikan nur wa tusabbihul malaikatu tasbihi. Falamma khalaqa wa ta'ala dzalikan nur fitinati itu model Syiah dan gara-gara model Syiah Kiai Jawa bingung jawab. Nak Nur Muhammad wis ana sedurunge Nabi Adam. Terus liwat sapa? Liwat babai. Wah, liwat babai di antara bae kan ono sing kafir kan bingungan dhewe. Salah dhewe meyakini kan bingung. Saya ingin termasuk Nur Muhammad dari lewat Ibrahim yo, lewat Ibrahim cek normal, cek waras. Bapak Ibrahim ajar kafir. Lah pas Bapak Ibrahim lewat bapak. Dan dari bapak kamu bukan jawab, itu maksudnya bingung kan? Gara-gara keyakinan yang orang kan bingung dhewe nyikapi jawaban-jawaban inti kalau nurin Nabi ya. Salah ya cara berpikir ngono. Enggak. Ini awalan akhiran dengan gitu. Enggak, nah sampai cara berpikir Nabi Muhammad tuh sing karwan wonten hadise kan ngeten inna wastofani min kinana inna wastofa Quraisan min kinana wastofa kunena kada wa kata sampai wastofani min Quraisin fa ana khiyarun min khiyar sing wonten hadise kan Bani Adam itu yang terhormat tuh ini aku sangka kelompok ini terus fa ana khiyarun min khiyar itu pun kuwabe ulama itu ijma lan kula niki milah ilmu sing ijma sebenarnya kabeh ulama ijma Rasulullah itu diutus justru untuk memberantas kasta itu. Inna akramakum indallahi atqakum. Bahkan sampai anak ngalim ya, namun mau Quran ngerti. Hampir 30% asbabun nuzul ayat itu karena keangkuhan wong Quraisy mau iman gara-gara ndelok Bilal iman. Artinya banyak ayat sing malah nyalahno wong Quraisy krana ngrasa kastane dhuwur, mau iman mbek Nabi mergo melihat di antara pengikut Nabi sinten Bilal, Ammar, Suhaib, kere-kere. Artinya apa? Kelihatan sekali, kental sekali. Malah Nabi itu menghilangkan kasta-kasta itu. Ya, orang kafir kurang ajar. Wis masuk Islam itu ngene itu. Jadi zaman Fatu Mekah pertama, Nabi kan ngendikan, Mur Bilal, fa'adzin finnas. Jadi pertama kali Fatu Mekah kan Bilal kon adzan. Bareng adzan Bilal wong wireng. Iku komentar wong kafir Mekah, manjen wong terhormat. Alhamdulillah bapakku orang menangi peristiwa ini. Dan Muhammad randu itu jago sih gak kira. Jadi syukurnya karena bapak itu mati. Mereka orang merasa ino menangi peristiwa ada nih Bilal. Jadi kalau santri kecelakaan jarak nanti kiai kere kira gak terima karena ini dalam jalan entar saking anggur. Repot kan. Lah cuma ini wow berhubung keyakinan Syiah model ngoten iki. Akhirnya kita kebingungan jawab nyangkut itikal nuri Muhammad. Tapi jelas tadi Pak Syiah. Paham ya? Jadi mulai sampai tak contoh paling gampang itu. Sampai tuh mulai apa taya jirotal alami ya wa hilal judi wal karam itu.
Terus nanu jironu bil harami haramil isani wal karami namin kaumin bi sakanu wa bi min khofim aminu. Jadi aku muji-muji tanah haram terus alul bait. Ini wah mulai Said Bakir. Malah yang dipuji pertama Misru Zainal Abidin Ali, Said Zainal Abidin, anaknya Said Husain. Jadi Zainal Abidin bin Husain bin Ali. Orang-orang Abu Bakar cara mereka mengkhianat. Abu Bakar Umar Utsman ada anggap gansap. Cara versi apa? Syiah. Mengenai Syiah paling seneng ke Islam Indonesia. Kita anggap Syiah. Kemudian ini tiba. Nateng bangil Armando. Said sing Sunni itu gak ada tiba biamba. Mereka mau nganggo tiba itu mereka Syiah. Tapi kita jadi adat enak tiba ini. Jadi Syiah. Lah zaman ini saya bisa membuktikan kalau itu Syiah. Ini mulai ngoten. Masa Said Bakir pun periode tapi itu dilem atau wabnihil bakiri khairi wali api-api wali ini Said Bakir yang jelas itu anti Abu Bakar Umar cuma karena Syiahnya Zaidiyah itu buatan sabu jadi dia anti terus mau nyebut jenengnya tapi buatan sabu orang antinya jadi mau nyebut tapi buatan jenengnya nggak sama anak lebih ideal itu dari Islam Indonesia masuk macam termasuk aliran Indonesia. Tapi yang wonten hikmah, umpama Rasyah juga dinyali revolusi. Ya tak warai dunia ilmu sejarah. Jadi gini Bro ya. Syiah itu punya tradisi revolusi banyak Armando. Mulane zaman Pahlavi jadi penguasa dan Iran, Khomeini ini revolusi. Berhubung Islam Indonesia termasuk setengah-setengah Syiah, dia keberanian revolusi. Wali Songo pertama sing ngajarno Islam ning Jawa. Tapi beliau-beliau Cek Sugeng yang menangi di negara Islam. Ketika Raden Fatah diangkat jadi Raden nyerang Mojopahit. Umpama kok Islam Indonesia gawanane model madun ora ono revolusi. Ya kulo ngono tenan gak seperti negara tenan. Niku lebihane Syiah. Syiah banyak gak seneng. Jadi keyakinan Syiah daulah yang tidak Islamiyah itu harus diruntuhkan dan diganti daulah Islamiyah. Dia perang tenan, jadi Wali Songo dadi panglima tenan, Sunan Kudus nek Joko dadi panglima tenan. Dia perang tenan mbek kali Majapahit. Jadi mboten Islam kultural, artinya dia perang tenan. Iki negara tenan. Ya akhirnya termasuk pecah jadi Mataram mriki ini sawise Jepang Panulan perang Tumbak Kipleret di sini Pangir di sini Pak sawise ngalahno Arya Penangsang terus jadi tukaran nganti macam-macam tapi ini karena Syiah lah hasil madzhab Syiah kultus jadi andaran Imam Khomeini dan ya sami hasil kesultanan mirip gitu Sultan belum kaji ya Sultan Sewula songo orang kaji kok ngasem mesti ngono dalane gimana Armando keyakinannya kan jadi panjang ngoten. Dari hikmah satu-satunya karena Syiah itu tadi keberanian revolusi. Jadi sampean pikir, Wali Songo itu dakwah di Jawa dan beliau masih sugeng menangi golengno Majapahit. Memang Majapahit saat itu sudah runtuh ya, artinya sudah tidak kuat. Tapi kan menangi bikin negara. Wali Songo menangi bikin negara. Jadi pas Raden Fatah jadi di Sultan, ini Wali Songo menangi. Jadi Sunan Kalijogo yang menangi. Sunan artinya enggak sekedar Islam kultural, betul memang bikin kendali negara. Ini terjadi fraksi besar-besaran, terjadi perpecahan karena sudah sistem riasa. Nah, riasa kan rawan bentrok, rawan macam-macam. Tapi intinya justru karena itu, karena Syiah itu, di keberanian revolusi. Islam Indonesia tidak punya keberanian revolusi. Betul wani. Nah, wani dia, Islam Indonesia misalnya dikan kundangan, tiga itu selalu senang. Alhamdulillah, mungkin kundangan itu senang. Oh, jadi kaum tertindas seneng, malah kon sabar. Enggak. Jadi Syiah betul sakit nerima gitu. Memang hasil madzhab Syiah. Mulai teng Syria revolusi, teng Iran revolusi, teng Libanon revolusi. Terus saniki Irak revolusi. Kurdi ditinggal Saddam 30 tahun lalu, tapi dasar Syiah tidak bisa. Tunduk betul sakit. Ini hasil Syiah enggak pernah kalah. Wah, tenang, menang tenang saja. Wadah Kurdi mulai dijajal lebih gas pemusnah masal itu semua mau tentu satu. Malaysia. Mengenai Islam tenggene Wahabi, tenggene Arab Saudi situ ini guys ya. Syiah untungnya Syiah ini ngerti ya. Syiah itu kalau versi ulama-ulama Jawa kan ngarang elek Syiah. Iku dicap elek terkenal ke sabu Sahabi ya, dan dianggap nyisoi Sahabi. Jadi kita itu aman sama pengaruh Syiah, kalau kita meyakini Syiah itu satu Sahabi. Kalau lagi pribadi, bukan seneng be Syiah. Tapi dari segi revolusi ini kalau cocok, artinya cocok nih. Ingin sekali perubahan. Iya.
Bawa perubahan. Jadi wow, hikmah Wali Songo. Jadi sampean pikir Wali Songo niku kiai tapi menangi ngambil alih sendiri. Ini terprogram Romanto. Jadi saat Sunan Ampel gawe ampel dinten untuk hadiah ke Mojopahit. Ini termasuk sing diulang banyak Raden Fata. Itu terprogram sekali. Raden Fata diulang terus diplot jadi raja. Lawan Wali Songo ora kaya kiai saiki lego. Misalnya kayak Kalijogo yang ngerasa mau anaknya Adipati, terus Sunan Kudus, jadi tahu diakui ulama rapan terus jadi khalifah. Di sini diangkat Raden Fata. Terus cara Wali Songo nakalan mestinya sing jadi khalifah di Sunan Kudus, atau Sinten lah, pokoknya sing nggak ya ngerti lah. Ini gak bakat, ini gak bakat. Raden Fata yang jadi. Di Wali Songo menangi di negara Islam ini untuk Mbak Mintoron, buatan kultural. Memang setelah jadi kesultanan ya wis sunatullah Romanto. Kalau sudah jadi kesultanan konsekuensinya kan kuatin ya friksi. Dengan periode anak untuk tukaran. Periode putus tukaran yang mana? Periode anak putus termasuk sultan ini terus undi Solo tukaran. Akhirnya nek tukaran uang mesti percaya jimat. Akhirnya lahir mulai rezeki selamat sampai kebu selamat sampai telek kebu manfaat wis kena konek wis. Wes soalnya wong tukaran ujung-ujungnya percayane jimat. Percaya jimat, percaya kultus, keleneng, wes repot. Iku mah selamat ide cara kersane Allah mantep ke selamat mergo bareng mbek uyahe kebo malah repot tenan. Kuwi ape sampean percaya selamat karo mata hisab. Iku malah ngeri meneh gitu yang Surakarta. Untuk rezeki mergo bar. Ngurmat semalah karo-karuan. Diwaman di sopo tilka umatun tilka UTKB umatun umat kot kholas lah maka sebat walaku masyarakat. Ini ngaji ayat Madaniyah. Jadi kalau terang, dimana ayat Makiyah malah enak untuk bukan termawar. Ini mari ayat Madaniyah mentraktir ruwet. Tilka UTKB umatun kot kholas lah maka sebat walaku maka sebat. Jadi sing jenengan tanamkan betul lah maka sebat walaku maka sebat. Jadi kudono kasbu kita ngesuan Allah kudono kasbu kudono amal. Walau tersalu nama kali amal. Aku sufa bakal ngucap sapa sufail juhal sing bodho-bodho minan nas. Wong bodho sapa maneh bodho cara Allah. Atau orang saya pinter Yahudina musyrikin ma wallahu. Mau te apa wallahu mengokno apa mak, mengalihkan apa mak ing nabi. Seun sorofan nabi wal mukminin. Sesuatu apa sing iso ngalihno nabi wal mukminin angkib lati mulati kan waliya. Sanga kiblat sing diadep. Alas tigbali ya dikse madhepe umat fi salat ngam salat wa ya betul